Después de pasar una noche en Biela, nos fuimos a conocer Andorra. Allí obviamente hicimos algunas compras, pequeñas porque como te imaginarás no tenemos mucho espacio en las cajas de la moto. Pero lo que te quiero enseñar hoy es la licuadora portátil que viaja conmigo. Es súper útil, su carga te puede durar perfectamente para un viaje de una semana y tiene la potencia necesaria para licuar todos los suplementos que tengo en polvo, como mi leche de almendra y coco con mi proteína de chocolate que viene con caldo de huesos, o este jugo verde que acostumbro tomarme en las mañanas. Ese polvo que ves ahí es un Energy Booster que trae adaptógenos como la maca y hojas de espinaca. Un suplemento perfecto ya que cuando estamos de viaje no solemos comer muy bien ni darle a nuestro cuerpo todos los nutrientes que necesita.